Kampana. Napalabas. Nagsubang da Maria ken Alfon. Imbaga tinaud-udi asaanan nga ulitan ti panang pabain na kini Romana agayem na. Nagipulong nga rod ni Maria ita amana. Iso ang kinasarita ni Senyor Pasito ni Alfon ket inungtan na daytoy. Pimanaw ni Alfon ket napan na kinasarita ni Romana. Imbagamot ni Romana aliklikan na lang ni Alfon tapno maliklikan ti panagapa dagiti agkabsat. Iti sabali a bangir, iti ipapan kuman ni Osang iti silid a pagdalusan daytoy. Nakita na nakalukat ti maysa a silid a nabayagen a nakatrangka. Itagagayem, denggen nyo tituloy tinobela tayo a napaulwan. Kampana. Nakalukat ti silid a nabayagen a nakatrangka. Nay, ita manpay a nalukatan dayta a silid. Hoy, asino ngay tinangilukat iti dayta? Awan mo't ita ni Senyor Pasitaw. Tadamot dinarayan na amiteng. Ay, tinasayaat. Kita ti unag dayta a silid. Aday ta. Naglawagayam. Ha? Anya na kita aday ti unag? Ay, Diyos ka! Nagadaw apaltog! Ay, agkaiwara ti paltog iti day ti asilid. Ay na. Akin kukwangay kadag iti apaltog. Ay, saan mat apules? Wano soldado ni Senyor Pasitaw. No dikat, may saan negosyante. Tinasayaan, pumanaw ako dito. Ay, mabutbuti nga ka makakit-kita kadag iti nagadong apaltaw. Apay anak ka ul-ulimat kalatan, Osang? Kas ka na nakakita ital alya? Kwa? Jay kwa ngamin, senyorita? Jay silid apagdalusak ko ma? Nagadot isapot na? Nagadot, nagadot alyana? Anyang alalya kibagbagam? Ay, Mabalin ka di nga agkalma ka lang? Saanin nga susurot na giti bagbagam? ha? Ala, agangas ka pa'y itinaunag. Eh, O, anya tinakitam ijay silid, anapanam? Anya tinakitam, Osang, takas taunay ti danag mo abim maba dito'y pasilyo. rumbang nga ta nga ibagak ka ni senyorita. Dagiti nakitak apaltog. Hoy! Osang! Anya ka din di mapaspasamakan ka? Ibagamon ano anya tinakitam ijay silid. Kwa? Ay, nagado apaltog din nakita kiti na silid, senyorita. Anya? Nagado apaltog ko nang? Wad, senyorita. Nagduduma a klase ti paltog. Adda babasit kan dadakkel apaltog. Kaya't ko ang makita ti ibagbagam anagado apaltog, Osang. Mapantay ti nakakitaam. Ay, saan akong asumurot kan ka, senyorita? Ay, mabuta nga ka makakita iti paltog. Ay, ibagaklakon kan no sa dino asilid. Ay, si kalangan timapan. Nagado apaltog. Nagpipintas ang klase ti paltog ti adda dito'y silid. Kanayon nga itrang ka ni papaday ti asilid. Gayang, adda iduldulin na dito'y apaltog. Tinasayaan, mangalak iti kayat ko apaltog. Saan mat siguro na amadlaw ni papa nga adda naksay apaltog dito'y gapo iti kinaado na. Daytoy, kayat ko daytoy ang klase ti paltog. Basit nga igam,
Ngampatyak ang nabilag dito eh. Idulin ko dito yung paltog. Tapno saan ang makita ni Papa. Maaramat ko dito yung paltog. Kadagiti kabusor ko. Kan imbag lakit din. Taawan ti nakakita kadagiti barkada. Masigurado dito. Tano addaman. Sigurado ang nagdamag dakuman kanya. Apay apinaayaban nak dito silid mo, senyorita. Oh, at iti kwarta. O, sang? Ha? Ay, apay nga ikan nakiti kwarta, senyorita. Ay, saan pa'y mat nga aldaw ti sweldo ita? Basta ala umlatan na ita ang kwarta. Ha? Kukwa mo na ita. Inkagumatang iti kayat mo. Ay, mati kawak no apay nga ikan nak iti kwarta. Sa maysa, ay nagado a kwarta daytoy. Tangdan mo da ita ang kwarta kanya. Gaputan na tulnog. Ken maayatanakan ka. Anya? Kadagiti amin na babaunan dito yung mansyon. Si kalati na idumduma, osang. Ay. Nagagat kan mapagtalkan ka. Ha? Mapagtalkan ka kadimat laang. Osang? Ay, wan! Wan, senyorita. Mapagtalkanak. You can trust me. Very good. Kat nukas tang ruat. Alam day ta kwarta. Kat ikaumulat tan tingiwat mo. Jak kayat amaamon ni Papa. Asimrekak iti siled nga ayan dagitin nagato apaltog. Ha? Nagkinaawatan ta kadimat lang. Osang? Wan, senyorita. Jack ibagbagakan ni senyor tinakita kan tinagsaritaan ta. Apay akas lasaan ang makaidna ni Siyak. Saan met ang mapanunot ni Siyak? Noan niya ti pakariribukan ni Siyak. Oh, kaslada na lipatan ni Siyak na inaramid. Senyor, apa yang kaslabo rito ka? Ay, tsaka mo. Alo si isan ni Siyak. Kasla, ada na lipatan na ramidan ni Siyak. Itay pa'y napampanunutin ni Siyak. Noan niya dayay. Senyor, nakadanon ta dito igiti mansyon. Ala, businaan ni Sika ti parabantay ti gate. Talukatan ni Isu ti gate. Matungpal, senyor. Ah. Nagbayagan ni Isu ang mga ilukat ti gate. Apay, senyor. Anya tinakitam. Ada nasiputan ni Siyak na lalaki ti sanunay na tayo. Kasla, ada palpaliiwan ni Isu. Anya? Naglukaten ti gate. Kartingan ni Sika ti sumrek. Amangan no kabusor dyan nasiputan ni Siyak na lalaki. Dakayo na parabantay iti gate. Agsipot ni Dakayo alaimbag. Ano tararamidan ni Dakayo? Nagbayag ni Dakayo ang ilukat iti gate. Pakawanan na kami, senyor. Nairanaanapan kami, tipan nyo. Anya, nagigitan ni Dakayo na napanigiban nyo. Luglukon nyo ka din ni Siyak. Saan, senyor? Saan? Pasig ni Dakayo na mono. Awan pa'y sir-serbi ni Dakayo na parabantay. Bala, agsipot ni Dakayo alaimbag. Ang mga no ada makastre kakabusor ni ti mansyon ni Siyak. Intende! Mapan ni Siyak iti arsenal. Wenno iti pangiduldulinan ni Siyak iti nagduduma na paltog.
Mangkita ni Siak iti paltog na aramatan ni Siak. Awan tay kasagsigurado ni Siak. Sabali tinagpariknakin ni Siak. Iti lalaki na nasiputak na nagpaliw. Kilat mitla nagpukaw dayjay na lalaki. Asitiga kon iti... Nakalukat ti arsenal wenno ti armory ni Siak. Asino ti... Malagipan ni Siak. Nalipatan ni Siak na insirati rito iti agsapa na pumanaw ni Siak di dimansyon. Basol ni Siak ti amin. Kasanon no da nakastrek na sa bali na tao dito'y nasilid. Nakita laki din ni Iso dagiti nakatulin na paltog dito'y nasilid. Nanang, awan tinasaraka ka mabaling ko pagtrabahuan. Romana, anak ko, menor de edad ka pailaan. Sigurado asanda ka nga alaan nga agtrabaho. Uray serbidura la iti may sa apakanan, nanang. Tinapatag, adda ko mapanggadak. Romana, Kayat ko launay ti makaurnong. Tapno saan kayo matamarikatan para iti panagadal ko. anak, Saan nga umdas ti masapsapulak nga aglaklako iti sampagita iti sango ti simbaan. Adda nakasarita ti kaadalak iti elementarya. Ti akin kuko iti may sa apakanan. Bareng awagan na kaminto nga agtrabaho iti pakanan na. ha, Ngam saan nga pasigurado di akin kuko no awagan na kami iti gayem ko, nanang. Saan pa asigurado maala kami. Daniel, doon nga daw adyak nakikita ni Romana iti sango ti simbahan nga aglaklako iti sampagita. Awagan mi ti cellphone na, gayem. Inaramid ko daytan, ngam jak makontak. Kumusta nga ta ni Romana? Gayem. Jak la ko man imbagbagakin ko na ti panagsubang mi nga agkabsat. Gapo iti panangisakit ko kon kuana. Ha? Maawata kon ti kayat nasawan. No apay kayat nakaliklikan. Di na la kayat nga agapa kami nga agkabsat gapo kon kuana. Di ka madanagan, gayem, Alfon. Makitam tumot lang ni Romana into naglako iti sampagita. Sapay la ko matadinak ginura ni Romana. Gayem Daniel. Napatag kayo ngamin kanyak agagayem ko. Maawatan da ka, gayem. Kain saan nakaagurahan ni Romana? Itinabiit pa yung panagaammo tayo. Narik na kung ti kinasingpet na. Wan gayem. Day talaunay ti kayat ko kon kuana. Tanasingpet. Ken amo na nga ilalain ti gagayem na. Kumusta nita kayo dito rest house? Max. Nasayat kami mat, senyor. Muy bien. Anya ti madamag may papanit ti shipment dagiti kontrabando. Senyor, sabten biti kargo si panaglaon kadag iti kontrabando inton sardam. Muy bien. Tanangin la titignan nita kayo amang sabat kadagiti kontrabando iti pantalan. Narigatan, amang ano ada makasipot kada kayo na panakabagiti-lintay. Di kayo madanagan, senyor. Lanadon ti amin. Muy bien, Marx. Nasken na adunida kayo nagtignay. Masapan nita kayo nagdalya sa tapno maliklikan ti aberya. Ubing at daimat ni siyak na vino ken pulutan. Isagana nida kayo ti lamisaan ta agiinom nida tayo. Senyor. Ala, tulungan ni sika dagiti kakaduam amang isagana iti aramatan nida tayo. Na agiinom iti aran. Sa dino ka diti papananta, gayem. Papantay di rancho ni Papa. Gayem Daniel. Magusto am lakit di jay. Gapo katagiti kabalyo at arakin ni Papa. No kasta. Ada pa'y ranchuyo, gayem. Wan Daniel. Nalawa ti rancho ni Papa.
Ato a klase ti ayop ang makita iti rancho. Kaaduan dagiti kabalyo. Magagaran ako na makakita kadagiti nagado a kabalyo, gayem. Saan ka lang nga makakita iti ado a kabalyo, gayam? Agsakay ka pa iti kabalyo. Talaga? Wan gayam. Ibagak iti talken ni papa. Ngagbambanday ka dagiti kabalyo iti rancho. Amang iruwar iti dua a kabalyo. Talaga kayat kung tiagsaka iti kabalyo, gayem. Itala amapadas ko tiagsaka iti kabalyo. Ne, asidag tamot gayam iti dalan nga agturong iti rancho. Agsagana ka gayam. Taagsakay kan agpataray ta iti kabalyo. Nagdadak ka la kabalyo, gayem. Kakaslamot tin mabuto nga ngagsakay. Di ka kadagdanag gayam. Kabisadok tagsakay ka nagpataray iti kabalyo. Ala, sakayamon ti kabalyo. Taisuro ka. No kasano apatarayin ti kabalyo. Sige man nga rod, gayem. Salta akong ti kabalyo. Oops! Makita? Kabalam mo't gayam masaltahan ti kabalyo, gayam. Sakbat at tagsakay. Oh. Oops! Sa dino ti papalantan, gayem. Sursurong tataglawlaw ti rancho, gayam. Agpasyar ta. Ala, mapantan. Buyam ti aramidak. No kasano nga igiya ti kabalyo, ah. Hey! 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 Ha, ni Senyor Pasito ti umawawag iti silpon ko kakadwa. Kanya pala dararamitan! Sumpatamon! Ang peso! Hello, Senyor. Kumusta ti pagnanida kayo? Naalamin dagiti kontrabando, Senyor. Inpan min ijay daan na budiga dagiti kontrabando. Muy bien, Mark. Kartingan nida kayo. Taurayanan ni siyak nida kayo iti daan na bodega. Adios! Sige, Senyor. Bye. Tikyaw. Pagandaro mo tilugan anang ikargaan tayo kadagiti kontrabando. Sinyasa mo dagiti agur oray kakadwa tayo. Tapumanaw tayo iti na ito'y alugar. Naska na makadanon tayo adagos. Ijay daan a budiga. Taur urayan na tayo ijay ni Senyor Pasito. Asidegan dagiti binaon ni siya. Anangala kadagiti nabibilig na igam iti pantalan. Adumanan na kwarta ti maigaman ni siya. Naidilan ni siya dagiti igam kini Mr. Cheng. Apama na makasangpet dagiti buyot ni siya. Umay matan ni Mr. Cheng. Oo, at daytan dagiti orayan ni siya. Nakasangpwetan dito'y daan na bodega. Paligyan na isang pot dito'y daan na bodega dagiti nabibilag nga armas, Senyor Pasito! Senyor. Muy bien, Obeng. Nagadunaigam dagitoy. Senyor! Ada ka din dagiti buyer dagiti nga igam? When, umayalanan ni Mr. Cheng dagitoy na igam. Magustuhan ni siyak tinarabid ni da kayo. Iso na ikan ni siyak ni da kayo iti bonus. Diyaman kami, Senyor. Gapo, iti panagbaligi ni da kayo. Apaman na mabayadan ni Mr. Cheng dagiti kontrabando na igam. Ado na dinero ti maalan ni da kayo. Agyaman kami, Senyor. Basta sayaten ni da kayo ti agtrabaho. Saan na naimot ni siyak nagitid iti bonus? Saan la a dinero ti itid ni siyak? Ikan ni siyak ni da kayo iti igam. Agyaman kami, Senyor! Agyaman kami launay, Senyor. Ala, orayan laingan ni da tayo ti idadateng ni Mr. Cheng. Ang mga lakatag iti nabibilag na igam. Senyor! Helikopter ti subungan! Senyor. Oh! Atitan ni Mr. Cheng! Nakalugan ni iso iti helicopter. Apang iluganan ni iso kadag iti igam. Tingnan, Senyor! Oh, naglandingan ti helicopter. Sabtan ni da kayo ni Mr. Cheng! Matugpad, Senyor. Anyapay, dagiti sumaruno ang mapasamak.
Gagayem di uliwayan na denggen, tituloy tinobela tayo na paulwan. Kampana! Nobela, ken iti direksyon ni Isagani Yalong Bolyeser. Musika, ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540, ken daytoy nga estasyon. Kampana! Agyaman kami, iti ingkay panang taramay.